al 65%. ¡Vamos! Señor. Vale, ¿por qué no? De todas formas, no quería morir solo. Como le ponga las manos encima al responsable de esto... No sé si deberíamos seguir. No tiene buen aspecto. ¡Objetivo a la vista! ¡Vámonos! ¡Reconocimiento! ¡A cubierto! ¡No! ¡Adentro! ¡Reconocimiento! ¡Vámonos! ¡Adentro! ¡Reconocimiento! Thank you.